В эфире Радио России «Дагестан». Хирасса акрал миллат, МахӀачкъалалив FM 102,5, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 101,5 зуьн саламращал Дагъусттаннал хавар дудисса информациявул программади чиндурну буранна Рената Саидова, режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сейдусейнова. Цал кӀутӀану миву муния. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул барччи бунни республикалул агьали Дагъусттаннал культуралул ва мазурдал кьинилущал. Цуссал акрал райондалий Шушиннал шяраву 72 шарку бивхьунни республикалул кайлув чинал. Дагъусттаннал ва Ираннал данивсса арарду 80 дур. Ираннал машлулсса бай палаталул вакилтуращал хьуна увкьунни Дагъусттан Республикалул вице-премьер Ризван ГъазимухӀаммадов. Дуниялул хаварду. Уттиванная ва цеминнуй гьартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул барччи бунни республикалул агьали Дагъусттаннал культуралул ва мазурдал кьинилущал. ХӀурматла вайсса Дагъусттаннал агьали, барччи буллай уразу цинуьппагу миллатру цачӀун буллалисса, гьарицагу инсаннал дакӀурди буяла 220-лусукку дуллалисса кьинилущал. Цава мархрачӀансса ва пухълунная арсурварачӀан ирсирай дияйсса гӀадат-ибадатирттачӀансса хӀурматраяр дайдихьайсса буттал улхъулухсаччаву. Жувла миллатирттал мазру ябаву ва культура ялуннанисса никирттачӀан дияндаву хъанахъиссар мубараксса буржну. Хасну цӀана шалла дунияллий гӀуруснал культура духлагӀандан хӀарачат буллалисса чӀумал. Вашин баян бувну буссар Аьрасатнал культуралул ирсирал шинну. Вайксса миллатру ялапар хъанахъисса Дагъусттаннал региондалун мунхъиннува агьамсса ишну хъанахъиссар. Расул ХӀамзатовлул куну буссар дуниялул культуралун дакӀ кӀутӀиртӀуну цаламур ядаву хъанахъиссар инсаннал лекьсса даржалий гӀурму бутаву куну. Жувла чӀявусса миллатирттал культурардал ирсирай ябувсса жагьилтал чиварг хӀакьинусса кьинигу буссар Аьрасатнал билаят ядан Украинавусса спецоперациял вугьуртту хъанай. ДакӀ дарцӀуну ура ва байрандалулгу жувла чӀявусса миллатирттал культурарду ва мазру ябавриву хъунмасса бияла бикӀанссартӀий. ДакӀнихтуну барччаллаттӀий ура миллатирттал культуралуха ва мазурдиха зузисса пишалул инсантурах, хасну учительтурах, гӀилмулуха магьиллухраха, литературалуха зузиминнах ва жамятрал ишкаккултрах. ЧӀатӀий ура зун дакъаву хъиншивуртту. ЦӀакьсса цӀуллушиву ва тӀайла бацӀутӀий бур барччи баври. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов даврил аьрххирий ийвунни Цуссал акрал райондалийсса Шушиял шяравун. Региондалул БакӀчи гьуртту хьунни хасса аьралис операциялуву ивкӀусса «Ястреб-Сокол» тӀисса собурданул вакил, полициялул капитан Муртаза Султановлун цӀа дирзусса кӀичӀраву улатӀитӀавриву. Мероприятиялуву мукунма гьуртту хьунни региондалул Росгвардиялул начальник Александр Орехов, «Ястреб-Сокол» собурданул командир, полициялул полковник Запир Алискантов, райондалул администрациялул зузалт ва маччагъанми. Гьурттучийтурал Муртазалил улттучӀа тӀутӀив дирхьунни ва 1 дакъикъалисса пахъ багьаву дунни. Мероприятие къуртал хьунумахъ Сергей Меликовлгу ийвунни Муртазал нитти буттачӀан. Нитти буттащалсса ва мунал гӀурчӀащалсса ихтилатраву Меликовлул кӀицӀ бунни миннащал аьрхӀал кьурчӀишиву кӀидачӀлай ушиву ва шайкун чӀарав ацӀантӀишиву. Ийвунни Сергей Меликов делегациялущал Дагъусттаннай спецоперациялуву накьлу хьусса Аьрасатнал виричу Дмитрий Сирковлул цӀанийсса Шушиннал школалингу. Шиккува бусан, Дмитрий Сирков региондалул БакӀчинал аьрсшиврий ацӀан увну уссия. Меликовлул виричунал бюстрачӀа тӀутӀивгу дирхьуну ва 1 дакъикъалисса пахъ агьаву дунни. БарччаллаттӀий ура муниципалитетрал бакӀчинах Дагъусттан Республикалул цӀаний жанну дуллумий дакӀний биту миннал цӀарду хъамакъали тамур буллалаврихлу. ЧӀурнай дур, вирттаврал цӀардан бивкӀу бакъассар, увкунни Сергей Меликовлул. Региондалул БакӀчинал ххал бивунни классру, ийвунни гӀурчӀал дукрадукайсса ашпашханалувун ва спортзаланувун. Бунни ихтилатру школалул коллективращал ва гӀурчӀащал. Меликов махӀаттал хьунуя дуклакки гӀурчӀаву гъира бушиву вирттаврал гӀурмулия кӀулбан, миннал цӀа ядуван. Сергей Алимовичлул школалун бахшишран буллунни ноутбукру. Уттими бикӀантӀиссар гьарицагу классраву. Дагъустай Республикалул цалчинма вице-премьер Манвел Мажонц гьурттухунни Ухсуунилл Кавказрал федерал округрайсса Аьрасатнал Федерациялул Президентнал вакилнал кумакчи Валентин Масенковлул тӀайла дурккусса видеодагьаврил къайдалий агьалий кьамул баврил давриву. Хасавюртулла райондалисса СоветскаяттӀисса шяравасса Юсуп Амачиев тавакъкъу буллай ия 151 школабан кумаг бара тӀий. Манвел Мажонцлул махъ буллуни 2024 шинал ахирданийни му 129 школабан кумаг бан. Амна му школабан итада кьинтӀий дур 256 миллион къуруш арцул. ШколабантӀиссар утти заманнул школатӀисса федерал проектрайн ва Дагъустай Республикалий кӀулшиву дулаву хьхьичӀуннай будавутӀисса паччахӀлугърал программалин бувну. Дагъустаннал ва Ираннал данивсса арарду хъинну рагъан-хъанай дур. Ираннал машлулсса байсса палаталул кайлувчи Халад Ягья нащал кунаву укьунни Дагъустай Республикалул вице-премьер Ризван ГъазимухӀаммадов. Микку гьурттушинна дунни Дагъустай Республикалул промышленнострал ва машлул министр Низам Халиловлул. Хьуна бакьаврий ихтилат бунни Ухсунил ва КьиблатӀисса транспортрал коридор ишла бавриву, промышленностраву ва шяраваллил хозяйствалаву аьрхӀал дуллансса давирттал хӀакъираву. Му бакъассагу МахӀачкъалалал машлул портрал даву хьхьичӀуннай давриву аьрхӀал дуллансса давурттал хӀакъираву ихтилат бунни миннал. Халид Ягья анал бувсунни цачӀара душиву гьарицагу аьркинмур портран чӀан куртӀдан ваххи бунни микку дуллансса давуртту инвестициярттайну дулланнай бушиву. Аьрасатнал Федерациялул Президент Владимир Путинлул Къарабудагъкентулла райондалисса Губдин шяраватусса МухӀаммад Саламов аьпалу хьунлувгу махъ лайкьунни Чувшиврул орденналун. 1999 шинал дуниялул халкьунал террористар республикалин ххявхсса чӀумал Саламов чалишну гьуртту-хъанай уссия боевиктурай республикаххассал даврил давурттаву. Тай шиннардий му уссия Губдин шяраваллил жамаатий советрал председательну ва штабрал начальникну. 2010 шинал августрал кӀинний МухӀаммад Саламов бивтун утуссар шяраваллил хӀатталлия арх бакъасса кӀанттурдай. ХӀакьинугу МахӀачкъалалал Хъун майданния тӀайла дурккунни Украинавусса спецоперациялуву гьуртту-хъанахъисса аьрал турансса ирглийсса дакӀцӀимилул кумаг. Дагъустаннал хъаннил союзрал председатель Интизар Мамутаева буслай бур му «Посылка от мамы», яъни ниттиятусса сайгъаттӀисса цӀанилусса акция тӀайла дуклай бушиву, цалва къуллугърал буржу биттур буллалисса аьрал туран чансса бунугу кумаг шаву мурадрай. Умуд бур хъун дакъасса чӀумал мутталий ми цалва нитти хъачӀан, кулпатирттачӀан, оьрчӀачӀан зана хьунссар тӀий, ххи бунни Мамутаева. «Школа грамотного потребителя»тӀисса федерал партиялул проектрал региондалисса координатор Сергей Касьяновлул тӀайла дурккунни проектрал куратортуращалсса совещание. Микку гьаз бунни ЖКХ-лул сфералуву кӀулшиву ласаврин бигьайсса масаларду. Миккува ххал бивгьунни Дагъустаннай му проектщаллу даврил цалуннасса планналувун духлахисса мероприятиярттал комплексрайн бигьайсса масалардугу. ЦӀусалакрал райондалул цӀусса миналий тӀайла дурккунни сутнил субботникру. Мукун тӀухчарав дуклакки оьрчӀругу гьалану дартӀунни цӀинцӀ шяраваллил агьамих ххуллурдая. Чапаева шяраваллил администрациялул вакилтал ва шяраваллил жагьи-жугьулт бувккунни кьаркьсса уртту чёрк датӀин. Шушияв марцӀ бунни парк, школалул ва ясли-багърал лагмавалу. Мукунна даву дунни цӀусса ккулувгу. Шикку агьалинащал аьрхӀал зий бия администрациялул коллективгу. ДолалайтӀисса цӀанилусса 2016-ку, 2017-ку шиннардийсса эстрадалул музыкалул фестиваль тӀайла дуккантӀиссар МахӀачкъалалив Оьруснал театрданул хъунмур залланува октябрданул 23-нний. Дагъустай Республикалул культуралул министерствалул вакилтурал бусаврин бувну, фестивальданин бувкӀ миннаща бюхъянтӀиссар Совет Союзрал эпохалувун пикрирдайну бунугу буххан. Фестивальданий Дагъустаннал балайчийтурал ва музыкалул коллективтал щаллу бантӀиссар лакӀсса шиннардий машгьурну бивкӀсса эстрадалул балайрду. Лакрал райондалиясса Марьян Дандамаевал цӀанийсса Гъумучиял магьиллугърал школалул коллектив «Миллатру чӀявуссар билаят царбуссатӀисса» конкурслал щархъайданий тӀайла дуклаккисса цалчинмур ятӀаправу личӀи-личӀисса номинациярттаву цалчинсса кӀанттуртту бувгьуссанниву бур. Коллектив гьурттухьунтӀиссар МахӀачкъалив 24-чинмур ноябрданий тӀайла дуклаккисса конкурсрал финалданий. Утти кутӀану спортрая. Ювсилул лачӀун укку-жула лакку гӀорчӀ Ислам МахӀачевлул чурххал кӀушив уххал дирхӀунни лачӀун уккан хьхьичӀ. Мунал кӀушив хӀисавхъанай 260 килограмм. Мунал муттаи Бразилиянавасса Чарльз Оливейралгу кӀушивру цичӀав захӀматшив уртту дакъар. Мийхьуна бакьин-тӀий бур октябрданулл 29-нний ЦачӀунхьу Эмиратирттал шагьру Абу-Дабилив. Жу буссарду цӀусса хаварду. Утти виччи дишара хъиривсса передачалугъ.